Aftanıñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Kovid ücüm ete, hastalıq alları artması Qırımda qoşma sıñırlanuv çareler kirsetilüvini talap ete. Vaziyet mart ayından yaramay tarafqa deñişip başladı. Er afta raqamlar arta. Bugün cumhuriyetimizniñ Devlet şurasında Cemaat palatası şurasınıñ keniş toplaşuvı olıp keçti. Kün mevzusında koronavirus darqaluvınıñ ögüni aluv ve buña yol bermemek. Yuqma hastalıqnıñ süratlı darqaluvını eki yolnen idare etmek mümkün, bu aşlama ya da sıñırlanuv tedbirleri. Bugün cumhuriyet territoriyasında immunizatsiya seviyesi böyle ki, aşı yaptırğanlarnıñ sayısı kollektiv immunitet aqqında söz yürsetmege imkân bermey ve bu hastalanuv seviyesinde körüne. Demek, tek bir çare qala, tek sıñırlanuv tedbirlerinen epidemik ceryanğa tesir etmek. Bu mecburiy çare ve biz böyle yapmaq kerekmiz, çünki biz şimdi kurort mevsimniñ başında bulunamız ve hastalanuv seviyesine köre bizim raqamlarımız pek yüksek. Gece maalinde cemaat aşap-içken müessiselerniñ işini sıñırlandırmaq, karaoke klublar, diskotekalar, kalyanhanelerde hızmetler kösterilüvini yasaq etmek teklif etildi. Teatr ve kinoteatrlerniñ zallarında oturğan adamlarnıñ sayısını 75 faizdan 50 faizğace eksiltmek, ticariy merkezlerde eglence tedbirler keçirilüvini toqtatmaq, raatlıq künleri bala ve eglence müessiseleriniñ işini sıñırlı etmek. 65 yaşnı keçenlerge ise cemaat naqliyatında qatnamaq yasaq. Teklif etilgen çareler arasında em de mezunlar aqşamlarını yasaq etmek. Kollektiv immunitet olmağanı sebebinden yaqın vaqıtta yarımadada koronavirus hastalarını tedaviylemek içün yerler yetişmemezliginen bağlı mesele peyda ola bile. Biz şimdilik müessiselerde koyka yerlerini kenişletemiz, amma eger vaziyet kerginleşse, biz plan boyunca hastahanege yatqızıluvnı toqtatıp, umum profil statsionarlarnı koronavirus hastaları içün qullanmağa mecbur olurmız. Biz küzde ve qışnıñ başında aynı böyle çareler köre edik, amma böyle yapmağa istemez edik. Şifahane kurort tedaviylevi, raatlıq teşkil etilüvi, balalar sağlamlaştırıluvı, cemaat aşap-içken müessiseler ve naqliyat boyunca hızmetler kösterilüvi saasında çalışqan içün mecburiy aşılama kirsetmekni tevsiye eteler. İstisna, aşılamağa qarşı tıbbiy allar. Biz eki yıldan berli böyle vaziyette bulunamız, sağlıq saqlavda plan koykalarnı qapatmaq ve kovid yerlerini açmaq kerek. Biz kovidge qarşı küreşte qullanılğan küç ve vastalar bu saanıñ inkişafına yollanılğanını ister edik. Biz keçken sene bizim Cumhuriy adres investitsion programmamızdan maliye alıp, bizneske qoltuta edik, adamlarğa tazminatlar bere edik, mektepler, bala bağçaları zarar kördiler, korpuslarda, aşayt bloklarda tamir keçirilmedi. Qırım akimiyeti kovidten aşı yaptırmağa çağıralar. Aşılama tezligini eñ azdan eki kerege arttırmaq kerek. Şimdiki vaqıtta immunitet şekillenüvi içün daa 900 biñ adamğa aşı yapmaq kerek. Bunıñ içün cumhuriyette 130 aşılama noqtası çalışa. Lenuza Bürseitova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Sağlıq qoruvnıñ ög sıralarında Qırımda sağlıq saqlav sistemasınıñ tibbiy hadimlerine 25 mukâfat berildi. Cumhuriyet Devlet Şurası Prezidiumnıñ qararı ile er bir hadimge 38er biñ tölenecek. Zenaatqa sadıq olğanları içün, tibbiyet inkişafına qoşulğan isse içün ya da yüksek seviyede yardım kösterilüvi içün. Elmaz Ablâkimova sağlıq qoruvnıñ ög sıralarında bulunğanlar aqqında. Siziñ qaysı yeriñiz ağırta? Travmatolog-ortoped ekim Edem Kalafatov baquv keçire. Hastanıñ tızı sport meydanında yaralanğan. Oğursız pasnıñ soñu böyle oldı, ekim baquvdan soñ rentgen diagnoz ve devamlı tedaviylev. Sınıq ve yaralarnen Edem Kalafatovğa kelgen musafirler bir künde çoq ola. Sen ameliyathaneden çıqqanda, adamğa yardım etkenini añlağan vaqıt bu ayrı bir duyğular is etesiñ, hususan eger ağır, mürekkep al olsa. Biz tiz ya da başqa buğumlarnıñ endoprotezleri yerleştirilüvi kibi ağır ameliyatlarnı keçiremiz. Bu bütün bizim. Buğum yerine protez qoyuluvı, mürekkep manipulâtsiyalardan biridir. Böyle işni tek yüksek bilgili mütehassıslar yapa bile, Edem Kalafatov bu zenaatta 18 yıldan berli. Yahşı çalışqanı içün onı ve Qırımda çalışqan daa 24 tibbiy hadimni bugün Devlet şurasınıñ mukâfatlarınen taqdirlediler. Aqmescitte Zadekânlar toplaşuvınıñ zalında klassik muzıkal everler yañğıray, Gippokrat antını bergenler bir-biri artından sınağa çıqıp, medaller, ordenler ve teşekkürnamelerni elde eteler. Bundan da ğayrı, zenaatqa sadıq olğanlarğa, er bir ekimge tibbiyet inkişafına qoşulğan isse ya da yüksek seviyede yardım kösterilüvi içün 38 biñ rublelik mukâfat berildi. Bu tibbiy hadimler künü arfesinde bahşış oldı. Я хочу Birinci nevbette zenaatdaşlarıma teşekkürler bildirmege isteyim. Öz çoq biñlik qorantam içün. Bunıñ episiniñ qıymeti bu adamlarnıñ qurtarılğan ömürleridir. Bugün Qırımda 95 sağlıq saqlav müessisesi çalışa, kapital tamiratlar kete, tibbiy kompleksler qurula. Amma Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi aytqanına köre, bu da yolnıñ yarısıdır. Большое Programmalarnıñ büyük kölemi amelge keçirilüvde buluna ve maddiy baza pekitilüvi boyunca çoqusı tedaviylev ve şifa berüv merkezleri, şu cümleden poliklinika ve hastahaneler quruluvı. Şimdi çalışqan hastahaneler tamir etilip bitecek. Yaqın 5 yıl devamında Qırımnıñ sağlıq saqlav sistemasını küçlü siltem bekley. Bugün bir yıl evelsi olğanı kibi, bütün Rusiyeniñ tibbiy toplulığı ögünde COVID-19-ğa qarşı küreş tura. Bu hastalıq er tibbiy hadimge, atta er adamğa tesir etti. Ve ekimler bu yönelişte işlerini toqtamayıp devam eteler. Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov ve Alim Seydaliyev Millet içün. Yarımadada kurort mevsiminiñ qızğın devri. Kovidke qarşı çareler şimdilik evelki kibi. Qırımnıñ turistik saasında çalışqan hadimlerniñ 90 fayızı koronavirustan aşı yaptırdılar. Yañı hastalarnıñ sayısı artqanı sebebinden biznes içün telükeler bar. Qorçalanmaq içün tek bir çare – bu aşılamadır. Er şey bizim musafirlerimizniñ havfsızlığı içün. Oteller küçlerini toplap, böyle şiar ile çalışıp başladılar. Yerleşüv vastalarında gigiyena COVID-19 zemininde birinci nevbette turğan meseledir. Nomerde keçirilgen temizlik ve bir qaç basamaq dezinfektsiya, odalarda retsirkulâtorlar. Обрабатываются все контактные поверхности. Adamnıñ elleri tiygen er yer mahsus irintilernen sürtüle. Yani er bir temizlikten soñ standartlarğa köre, meydanlıqqa köre belli vaqıt devamında nomer ilâclana. Memleketimizniñ diger subyektlerine baqqanda, yarımadada kovidnen bağlı vaziyet mayıs bayramlarınace bayağı yahşıca edi. Amma kurort mevsim başlanğanı kösterdi ki, quvanmağa daa erte. Yañı hastalar anıq olunuvı boyunca sayı ep arta. Lokdaun qaytarıluvı telükesi bar. Er şey raatlanıcılarğa, daa doğrusı olar sanitar talaplarnı riayet etkenlerine bağlı. Bir çoq adam COVID-19 bu akimiyet uydurıp çıqarğan şeydir dep tüşünmekni devam ete. Olar aşı yaptırmağa aşıqmaylar. Böylelerden biri Natalya Lukaşina. Qadınnen yalı boylarındaki otellerden birinde raatlana. Moskvadan keldi, anda ise şimdi sıñırlanuvlar çareleri arttırıla. От koronavirusa прививались? Yoq, biz aşı yaptırmadıq. Tibbiy sebeplerimiz bar. Amma biz ondan qorqmaymız. Biz ellerimizni de sürtemiz, öylemi, qızım? Maskalar da taqamız. Hastalıq birden artıp başladı ve epidemiyanıñ tahmin etilgen üçünci dalğası üküm süre. Onıñ içün şaqalaşmağa sebep yoq. Em şifahane kurort, em de musafirhane saalarınıñ hadimlerine. Olardan 8 biñden ziyadesi endi aşılamadan keçtiler. Hadimlerge muntazam sürette korona testleri yapıla. Где-то раз в 2 недели. Tahminen 2 aftada bir kere. Bunı plan boyunca yapmağa tırışamız. Eger hadimniñ alı yaramay olsa, elbet birden qarar alamız, test yapamız ve işten çetleştiremiz. O, poliklinikağa yollanıla. Eger er şey yahşı olsa, işke qayta. Aluşta otellerinden biriniñ toluğı eksilmey, aksine arta. Şimdi bu tahminen 80%. Bu mevsimde çalışqan yerleşüv vastaları episi Rospotrebnadzor normalarını riayet etmekni boynuna aldılar. Bozucılarğa nisbeten ise sanktsiyalar qullanılacaq. Здесь мы обращаем очень настоятельно внимание. И Bu yerde biz memuriyetler yolbaşçılarınıñ diqqatını celp etemiz. Em de Nazirler Şurasınıñ mobil gruppaları bunı kontrol eteler. Tenbiyelemek kerek. Bundan soñ memuriy mesüliyetlik ola bile. Kimer allarda ise eger Alla saqlasın bile-bile hastalıq darqatılsa, atta cinaiy mesüliyetlik olması mümkün. Atta episi normalar ve qaideler riayet etilse, sağlıq ve ömür içün telüke bir yerge coyulmay. Tek bir çare añlı aşılama ve Rospotrebnadzor idaresiniñ talapları riayet etilüvdir. Liliya İslâmova, Lenuza Bırseitova ve Said Velilâyev. Millet içün Aluşta. Qırımlı şekerci müessise öz mahsulatını Arap Emirliklerine eksportqa satmağa planlaştıra. Tatlılıqlarnı endi Aqrusiyege ve Qıtayğa yetkizeler. Şirket, elektron kommertsiya temelini ve bizneske devlet qol tutuvı çarelerini faal şekilde qullana. Tatlılıq müessisesinden Sabina Diniyeva bulundı. Saba hamır doğru basıluvından başlana. Bu nasıl? Bu qadar yağ ve ilâhre, bunı er kes bile. Amma eñ esası, hamırnı añlamaq, is etmek kerek. Onıñ içün pencereni açamız ve dımlıqqa baqamız. Lezetli Qırım paqlavasınıñ pişirilüvi mına böyle alda, tabiatnen birleşüv ve yahşı keyf ile başlana. Tatlılıqnıñ inceden ince qatları otuzdan ziyade olmalı. O ne qadar ince olğanı körüne, onıñ tübünden yazılarnı oqumaq mümkün. Odalarnıñ içinde belli bir dımlıq ve ava arareti tutula, böyle vaqıt hamır qurıp qalmaz. Bazarda Qıtay, İran, özbek fıstıqları bar. Biz esasen türkiy fıstıqnı satın almağa tırışamız. Böyle fıstıq açıq yeşil tüs ve ondan iç bir iz qalmağanı ile ayırıla. Er bir urluq elnen seçile. Bu müessisede paqlavanı mahsus furunda pişireler. Bu yerde qızdırıcı element bu taştır. Mahsus italyan taş ve o sıcaqnı doğru paylaştıra. Bu yerde ise tek şeker, suv ve krahmal rahat loqumnıñ eski türk retsepti. Enver Ahtemov bu işnen endi on yıldan ziyade oğraşa. Bu qazan. Onıñ içinde rahat loqum pişe. O, adiy, başqalardan ayırılmay. Tatlılıq pişirilüvine bir yarım-eki saat kerek. Bu müessise Qırımda yetekçilerden biridir. 25 yıl evelsi bu istisalnı Türkiyeden kelgen qoranta açtı. Şimdi şirkette yüzden ziyade tatlılıq pişirile. Olar Aqrusiye ve Qıtayğa eksport etile. Kelecekte biz, elbet, daa Arap Emirliklerine ve belki Suriyege eksport etmege ister edik. Emirliklerde bazarnıñ imkânları pek keniş, anda tecribemiz oldı. Bu yerde bir smena devamında 8000 kiloğace qurabiye azır ola. 50 çeşit şekerli, sozulğan ve mingen, 40 kilodan ziyade rahat loqum ve 20 çeşit türk pahlavası. Keçken sene devamında müessiseniñ keliri 96 million rubleni teşkil etti. Eksportqa yollanılğanı 15 million rublelik oldı. Qırım istisalcısına halqara bazarlarğa çıqmaq qıyın olğanını añlaymız. Bu sebepten bizde eksportqa qol tutuv merkezi tolu şekilde yardım ete. Ayrı alda, vesiqalar resmiyleştirilüvinde, kutalar bezetilüvinde ve bu mahsulat halqara meydanda taqdim etilüvinde. Yıl-yıldan müessise yañı donatmalarnı satın ala, mahsulatnıñ assortimentini arttıra, elektron kommertsiya temelini ve bizneske devlet qol tutuvı çarelerini faal şekilde qullana. Endi biz müessisenen beraber ileride kenişlenüv sualini muzakere etemiz. Kredit resurslar alınuv suali köterile. Biz bizde olğan programmalar aqqında tarif ettim, olar kredit stavkasını eksilte bile. Yani biz ileride de müessisenen çalışacamız. Keçken seneniñ neticelerine köre, umumen Qırım eksportı 33 million dollardan ziyade oldı. Yaqın vaqıtqa yüzge yaqın şirket öz mahsulatını halqara meydanlarda taqdim etecek. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ şahsiy iştiragi ile keçirilgen reydler neticesinde Qırım paytahtınıñ abadanlaştırıluvını yañı seviyege çıqa. Renovatsiyalar tek evler yanındaki territoriyalarda degil de, şeerdeki viran olunayatqan merdvenlerde başlandı. Akime Seydametova qurucılıq meydanlarında bulundı ve tafsilâtlarnı sorap bildi. Bu endi bir aydan berli ne qadar beklemek mümkün? İnsafıñız barmı? Qurucılıq tehnikanıñ gürültisi, toz-tufan. Azbar territoriyaları abadanlaştırıluvı boyunca işler kimer sakinlerni raatsızlay, amma olarnıñ ekseriy qısmı bu vaziyetni añlay. Leyha 2017 seneden berli keçirile. Biz onı beş yıl bekledik. Elbet, büyük meseleler oldı, amma şimdi er şey yekünleneyata ve biz bekleymiz, tezden bizim bu acayip köşemiz Mate Zalki rayonında eñ dülber yer olacaq. Endi bir qaç künden berli çoq kvartiralı evlerniñ sakinleri böyle manzaranı köstereler. Avtovokzal rayonında azbarlar ve merdiven marşları tamir etile. Anna Yatsenko endi eki yıldan berli balalarınen qazaiy bosağalardan qanatmağa mecbur. Bu yerde arabaçıqnen yürmek pek qıyın, balalar qıynalalar, er kün sürüneler. Bazardan torbalarnen qaytqan esli başlılar ağırlıqlarğa rastkeleler. Arabaçıq ya da yüknen köterilmek pek ağır. Obyekt ekspluatatsiyağa tapşırıluvı iyülniñ birincine planlaştırıla. Şimdilik grafikten biraz artta qaluv bar. Maliye ayırılmağanı sebebinden qurucılıq çöplüklerini çıqarıp olamaymız. İşlerni tezleştirmek içün da elbet para kerek, adamlarımız ise bar, er kün altı kişi çalışa. Qomşu azbarda ise merdivenlerni tamir etip başladılar. İşçiler endi eski qaplamanı demontaj eteler. Bu yerde işlerni bayağı erte bitireceklerine oşay. Aqmescit memuriyetiniñ hadimleri muntazam sürette bu obyektlerni teşkereler. Er bir obyekt, er merdiven kapital tamiratqa yaqınlaşmağa isteymiz, o, sakinlerge çoq vaqıt hızmet etmesi içün. Onıñ içün bazı bir qoşma işler ve aynı şu yerde qabul etilecek tehnik qararlar peyda ola bile. Aqmescitte on merdiven meydanı tamir etilüvi içün 480 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Abadanlaştırıluv işleri Oñaytlı şeer müitiniñ şekillenüvi adlı programma boyunca keçirile. Bu sene Qırımda da 111 azbar ve 43 cemaat obyektini abadanlaştırmaq planlaştırıla. Episi territoriyalarda yerli sakinler sıq bulunalar. Region inkişafına berilgen yañı siltem yaşayışımıznı ziyadece oñaytlı ve keyfiyetli yapmağa imkân berecek. Akime Seydametova, Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Varsen Fukala, Millet içün. Urbalarğa köre qarşılaylar degenleri aqyarlı hirurg ekimge dair. Bir künde on ağır ameliyat keçirilüvi ile bir kimseni ayrette qaldırmaq qıyın. Amma bizim levhamıznıñ qaramanı olğan nazik ekimimizni körgenler ayrette qalalar. Nikolay Pirogov adına hastahanede çalışqan Lilâ Bayramovanıñ elleri çoq şeyge dayana bile. Bu zenaatnıñ incelikleri aqqında bizim nevbetteki levhamız. Amma syomka içün vaqıtımız pek az, çünki er bir daqqa ağır hasta adam mında tüşmesi mümkün. Böyle ibare ile bizim nazik, amma küçlü hirurg ekimimiz Aqyar hastahanesiniñ hirurgiya bölüginde ekskursiya keçirip başlay. Kerçekten de, böyle yaş körüngen ekim ağır hastalarnı körgende suvuqqanlı qala bilgenine işanmaq qıyın. Takih situatsiy bıvayet deystvitelno oçen mnogo. Böyle vaziyetler pek çoq ola. Adamlarda kimer başqa çare olmay, çünki men bir özüm nevbetçilik etem. Endi men keçirgen ameliyattan soñ, adamlar memnün olalar ve sözlerini qaytarıp alalar. Lilâ Bayramovanıñ taqdirini genler ya da nesiller bağı belgilemedi. Bu alicenap işni o özü añlı şekilde seçti. Soñ-soñ studentlik çağında Aqmescitte ameliyat masası başında ilk sefer turğanda bu seçim doğru olğanını añladı. Men keçirgen birinci ameliyat parmaq amputatsiyası oldı. Tabiiy ki, bu kün ömür boyu esimde qaldı ve men hirurg olacağımda emin edim. Büyük er kişiler eslerini coyğan şeyni nazik qız yengilliknen becere. Endi onıñ ömürinde böyle allar pek çoq. Bir künde masağa onlarca hasta yatqıza. Men onen appenditsit, peritonit kibi ameliyatlarda çıq turdım. Çeşit yaralar, yazvalar, sıq alda bir qaç yara olğan vaqıt yan-yanaşa turdıq. Ağır qazalar, soqaqlarda qavğa ve kötekler ve bundan soñ hirurg ekim ile tanışuv, kimeride başqa adamlarnıñ ömürini qurtarmaq, eykeltıraş kibi adamnı parça-parça toplap kimer kerek ola. Meşur ekim Pirogov cenk devirinde Aqyar hastahanesinde de çalıştı ve ameliyatlar keçirdi. Tek zemaneviy binalar yerinde çadırlaq yerleşe edi. Cebede böyle qadınlar tek emşire olıp çalışa ediler, ekimler zenaatını ise nazik hanımlar soñ-soñ seçip başladılar. Lilâ Bayramova da olardan biri. O em skalpel, em de söznen tedaviyley. Men mında eki yıldan berli çalışam. O menden biraz devamlı vaqıt. Amma men onı körgende o qadar mulâyim insan turlı ögümde. O pek merametli, yardımğa azır ve er bir hastağa diqqatlı. Aqyarlı ekim aqiqiy qaraman olğanına baqmadan pek alçaqgöñülli insandır. Yaqında böyle vaqia oldı, bala eki metrlik yükseklikten yıqıldı. Onıñ çastına yaqın yerde ekim keçe edi. Qızçıq endi añsız alda edi. Ne yüregi urula, ne nefes ala. Men, elbet, reanimatsion çarelerge keçtim. Qıznı qurtardıq. Şimdi onıñ alı bir qarar. Onı bir şey raatsız etmey. Er bir qız kibi, Lilâ Bayramova dülberliknen meraqlana. Beyaz urbalarını çıqarğan soñ, bu dülber hanım iç de hirurg ekimge oşamay. Amma öz eñ yahşı yaşlarını başqalarnıñ ömürini qutaruvğa bağışlanğan hanım renkli urbalarnı kiygenini sıq körmezsiñiz. Bu yerde elleriñizge sağlıq demekniñ sırası bar. Safiye Şukurova, Taras Brezitskiy, Ramazan Alivapov, Millet içün, Aqyar. Artek 96 yaşta Rusiyeden tış bala şifahanesi doğğan kününi qayd ete. Artek kiçik çadırdan lagerinden bütük siyaremizniñ balalarını celp etken miqyaslı merkezge çevirilgeni aqqında bizim levhamız. Gurzuf qasabası 1925 sene Artek içün yahşı bir temel oldı. O zaman birinci smena Moskva ve Qırımdan 80 balanı qabul etti. 2016 sene ise lager bir yarım millionıcı arteklini qabul etti. Men bütün ömür Artekke kelmek aqqında arz ettim. Çoq vaqıt tırıştım bu yerge kelerim dep, çoq vaqıt ümüt ettim. Amma doğğan kün qayd etilgen smenağa tüşmek bu acayip bir imkân. Tarihke dalmaq ve bu ne qadar efsaneviy yer ve efsaneviy lager olğanını añlamaq pek yahşıdır. Doquz lagerden ibaret kompleks, yahşı inkişaf etken infrastruktura ve şahsiy añ-aneler. Aman-aman bir asırlıq tarih devamında Artek bütün dünyanıñ balaları içün arzu olıp qaldı. Я искренне поздравляю artekovцев. Men arteklilerni candan hayırlayım, çeşit nesillerge ait arteklilerni. Olar bugün 2 millionğa yaqın, dünyanıñ epsi memleketlerinden ve bizim büyük Rusiyemizniñ çeşit köşelerinden. Can-yürekten hayırlayım ve büyük komandamızğa sağlıq tileyim. Bayramnıñ programması miqyaslı, tatlı ziyafetler, Artek yırları ve, elbette, yahşı keyf. Bütün lagerniñ balaları pek muabbetler, episi keleler, quçaqlaşalar, bir-birlerine sarılalar. Endi sabadan biri-birlerini hayırlaylar. Men bellesem, ket-kete şeñce ve yahşıca olur. Yazda er bir smenada Artek 3000-den ziyade balanı qabul ete. Qışta ise bu yerge bir yarım biñden ziyade bala kele. Soñki 6 yıl devamında mında aman-aman 2000 bala raatlandı. Dünyanıñ sekizinci mücizesi dep adlanğan Halqara bala merkezi bu sene 32 biñden ziyade balanı qabul etmege maqsat qoya. Sabina Demiyeva, Davut Çahalov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.